Qaqortumi angerlarsimaffeqanngitsut najugariallakkaminniit anisitaasut 30 saniatigut Kommune Kujalliinnarmi 60 aamma taama anisitaasussaapput. Taamaalilluni angerlarsimaffeeruttut 90-inngortussanngorput. Tamatuma kingunerisaanik kommunimi isumaginninnermi pisortaagallartoq nuna tamakkerlugu politikerinut ikioqquvoq. Una isumaqatigiissuup malillugu INI A/S pisussaaffigivaa. Uagut peqanngilagut INI A/S avaqqullugu inissiiffigisinnaasatsinnik. Qulequtaasatta saniatigut nuannersunik aamma allanik nutaarsiassaqarpoq. Maannakkorpiarmi Nuummi Katuami sumi pillugu filmiliaq persuarsiorpalaartumik takutinneqartussanngorpoq. Suleqaterput Alice S. Olsen malinnaavoq. Alice, susoqassamaarpa? Tassa unnuk manna immikkut qaaqqusat 300 missaanniittut immikkut takuteqqaartitsinermi isiginnaariartussaapput. Natersuaq aappaluttuinnarneqareerpoq, tassa inuit isaarujoorput, kingusinnerusukkut maanngaanniit tutseqaqqikkumaarpugut. Allarluinnarmut saaqqaassaagut. Michael Benser Tele-Postimi pisortaanerujunnaarpoq. Michael Benserip suliffeqarfimmi aqutsinissaminut tatiginnittoqarneranik misigisimajunnaarami taama aalajangertariaqarsimasoq Tele-Postip tusagassiuutini nalunaarutaani erserpoq. Taama nalunaarpoq siulersuisuni siulittaasup Agner Markip tusagassiuutinut nalunaarutini sapaatip akunneri marluk matuma siorna isornartorsioreeraalu. Om det har haft indflydelse på det her, det tror jeg ikke, man kan sige. Tamanna pisumut uunga sunniuteqarsimanersoq oqaatigisinnaanngilara. Taamaattoqarsorinngilarali. Michaelili taama naliliinera siulersuisut isumaqatigisinnaasimanngillat. Tassami Michael taama isummereersimavoq suliunnaarnialerneralu uggoriinnarsinnaallutigu. Ked af, at Michael stopper. Septemberip aallaqqaataani Qaqortumi angerlarsimaffeqanngitsut najugaqarallarfigigallagaanniit anisitaasut 30-usut saniatigut oktoberip aallaqqaataani Kommune Kujallermi illoqarfinni allani aamma anisitaasussat 60-iupput. Taamaammat inunnik isumaginninnermi pisortaagallartoq nuna tamakkerlugu politikerinut ikioquvoq. Tassa massakkut qarasaasiakkut allagarsiarpassuit ilaat ammarterpakka. Kommunimi inunnik isumaginninnermi pisortaagallartoq qanoq iliuusissaaleqivoq? Oqimaappoq aamma sullissisunut oqimaaqaaq. Tassami septembarip aallaqqaataani Qaqortumi angerlarsimaffeqanngitsut najugaqarfigigallakkaminniit anisitaasut saniatigut Narsami Nanortalimmi nunaqarfinnilu anisitaasussat 60-iupput. Tassa inissiinissamut una isumaqatigiissuup malillugu INI A/S pisussaaffigivaa. Uagut peqanngilagut INI A/S avaqqullugu inissiiffigisinnaasatsinnik. Arsarlu nuna tamakkerlugu politikkerinut miloriunneqarpoq. Inatsisartuni ilaasortat taakkuupput inatsisiliortut. Angerlarsimaffissaqanngitsorpassuit najugaqarfigigallakkaminniit anisitaanerat Kommune Kujallermiit piareersimaffigineqarsimanngilaq. Soorlu Kommune Kujallermi nalunngilarput 7000 sinnilaaginnarlugit inuttussuseqarpugut. Taakkunannga immaqa qaammatit marluk ingerlaneranni ima amerlatigisut anisitaasassappata. Missingersuutaat nammassinnaanngilaat kisimiilluni. Taamaammat Inatsisartuni ilaasortat qanoq iliuuseqaqquneqarput? Tassami pissutsit allanngorsinnaanngillat aallaavipput allanngunngippat. Taakku inatsisiliat malillugit kommunini assigiinngitsuni sulivugut. Kommune Kujallermilu angerlarsimaffeqanngitsut najugaqarfigigallakkaminniit anisitaasorpassuit inuttut qanoq inissisimanermik inunnik isumaginnittoqarfimmut oqaloqatiginniarnissaminnut kaammattorneqarput. Ullumikkut ulloq tassaavoq nunarsuaq tamakkerlugu imminut toquttarneq akiorniarlugu Naalagaaffiit Peqatigiit peqqissuunissamut suliniaqatigiiffiata WHO-p ullorititaa. Imminut toquttarnerup pinaveersaartinneqarnera malunnartinneqarpoq. Ulloq immini artornartutut isigineqarsinnaagaluartoq nuannersunik ulloq sammisaqartitsiviussasoq Inuuneruna Iggoraarsummik Aaqqissuisut pingaartippaat. Tamannalumi malunnartinniarlugu Inussivimmi sammisassarpassuaqarpoq. Nipilersortut paasitsiniaasut nuannersunillu oqallitsisoqarpoq aammalumi kaffillertoqarluni. Uagut suliniutitsinni pisariaqarsorigatsigu ullutsinni Kalaallit Nunatsinni amigaatigisimallutsigu taanna taamatut isiginnittariaaseq nutaaq. Soorlu inuuneruna iggoraarsuup. Nunatta Atuagaateqarfiani unnugu arfineq-pingasut qeqqaniit imminut toquttarneq akiorniarlugu oqallitsisoqassaaq. Pinaveersaartitsinersuaqarnermi kommunit tamarmik immikkut aamma malunnartitseqataapput. Umiarsuarnut ilaallutik nunatsinni tikittartut amerliartoqqilernissaat anguniarlugu akitsuut appartinniarneqalerpoq. Nunanut allanut soorlu Islandimut unammillerngerulernissarput anguniarlugu Naalakkersuisut ukiaanerani Inatsisartut ataatsimiilerpata siunnersuuteqarput. Så stop for det her indslag, så stand by dernede, der er cirka 2 minutter. Appartinniarneqartussanngorpoq. Assorujussuaq nuannerivarput Naalakkersuisuninngaanniit taanna qiviarneqarsimasoq. Tassami paasigatsigit afgiftit massakkut angivallaarmata. Takornariamut ataatsimut akitsuut 525 koruuniusoq akisuineqartaannartoq Visit Greenlandip siulittaasuata oqaatigaa. Umiarsuateqarfiit ilaat nunatsinnukarunnaarnikuupput tassa taanna pillugu. Assersuutigalugu umiarsuarlutik takornariat 2500 nunatsinni tikikkunik katillugu 1,3 million koruuninik akileraaruteqassapput. Islandimulli tikikkunik 70.000 koruuninik akileraaruteqassallutik. Akileraarutitigullu nunatta Islandimut sanilliullugu akisunerutitsinera naleqqussarneqassaaq. Takornariaataatit tikillutik akiliutigisartagaat unammillertitsinnut naleqqunnerusumik aaqqissasut tassa imaappoq nunatsinni aki apparluni. Akitsuutillu aalajangersimasuussanngillat. Umiarsuaq qanoq taasoqartiginersoq apeqqutaalluni akitsuutit inissittassapput islandermiut periusiat assingukannertumik. Siunnersuullu Visit Greenlandimiit ilalerneqarpoq. Taava tassa neriuutigaarput tassingatigut iluaqutaasukuluusoq. Akitsuutip appartinneqarnissaa Inatsisartuni akuerineqassappat akitsuutit januaarip aallaqqaataaniit allanngortinneqassapput. Taava tassa neriuutigaarput tassa tamakkununnga uteqqissasut. Kisianni naatsorsuutigisinnaanngilarput ingerlaannaq uteqqissasut. Visit Greenland nikiffartuussinermut isumaqatigiissut malillugu ukiumut 13,9 millioner koruuninik aningaasaliiffigineqartarpoq. Maannalu Katuami pisunut saassaagut. Alice, susoqarpa? Tassa massakkut Katuami inuit isaarujoorput, imeruersaatissat unnuk ingerlanerani filmi takutinneqannginnerani imeruersaatissat piareersarneqareerput, nipilersortussat nipimik misileereerput. Inuit isaarujoorput, massakkullu nikorfaqatigaara ukiuni sisamani kingullerni filmimik suliaqarsimasoq Inuk Silis Høegh. Una oqaluttuaq, oqaluttuarissallugu sooruna taama pingaaruteqartigisoq. Tassa uagutsinnut ila imaat matugalugu allaat ullutsinni ukiut matuma 40 siornatigut saqqummernikkut nipilersukkat taallallu suli nuannarineqaqisut allaat inuusuttuaqqaninngaanniit imaat alanngaarneqarsinnaallutillu nuannarineqartut. Taakku misissuiffigissallugit imaat piffiit taakkunani 70-ikkunni saqqummernerani ila pissutsit ukua suminngaanneernersut taavalu ullutsinni aamma qanoq tarrarsorfigisinnaaneripput, taanna pingaartissimavarput oqaluttuarissallugu misilillugu. Una filmi qanoq pilersaaruteqarfigaasiuk sineriammiut eqqarsaatigalugu? Tassa siullermik Sisimiuni september 18-ianni aamma takutinneqaqattaalissaaq. Taava september 21-aniit aamma Ilulissani. Taassuma aamma imaat aamma sineriammi sumiiffiineq allaat aamma imaat sulissutigivarput aamma seqersaamik nassarluta aamma takutinneqaqattaarnissaa. Kisianni suli taanna ila nunarput isorartoqaqimmat, akisoqaluunniit aamma angalaneq suli sulissutigivarput. Neriuppugut iluatsissasoq. Sumikkut ilinnut qanoq sunniuteqarnikuuppat? Tassa soorunami meeraallunga ila tusarnaartuarnikuugakka, sumi tamaani ila tusarnaarneqarami. Kisianni aamma soorlu guitarertaleqqaarama ilaarniakujuttarlugit pisarnikuuvunga. Kisianni aatsaat inersimasunngorama aamma Imaat, taavalu nammineq kalaallisut pikkorlunnikuusorujussuunikuullunga massakkut ilinniarlunga, taallaa aamma pulaffigalugit assut ilikkarnarama aamma oqaaseqatigiillu mamarluinnarlutik. Assut uannut tunniussivoq taanna aamma soorunami nipilersukkit taakkua nuannerluinnarama imaat, assut nassaarfigalugit qujaffigerusuppakka aamma taamatut uannut isumaqarsinnaammata. Aamma ilinnut qujariarluta oqaatigissavarput tassa ungasinngitsukkut ilanngutassiaq takoreerutsigu apersueqqikkumaarpugut kisianni tassa qularnanngitsumik sumikkut inuppassuarnut sunniuteqartarsimasut takuneqarsinnaavoq ilanngutassiaq takulaariartigu. Qanoq inuuvugut, inuktitut inuuniarlutit. Akunneralugit, iluanut pilunniaralaat. Taanna atugaasaq qanoq inuuvugut. Tassaniikami kalaallit siuariartornerminni Qallunaat Nunaannut pituttorsimanerminni kaangariartuaarniarsaripput. Namminersornerulerumavugut taamanikkut. Sorpassuit kalunneri atorpagut. Tassa filmimi piviusut tunngavigalugit isiginnaagassiami peqataasut ilaata Ernu Aronsenip sumikkut atugaanni nuannarinerpaasaa. Altså, de unge, deres udtalelser er jo meget skarpe. Hvis man analyserer dem, Nipilersoqatigiit 1970-ikkunni kalaallit tusarsimanngisaannagaannik nipilersukkanik isornartarsiuerpalaartunik taallalinnik saqqummersitsisut sunniipput. Tupannartorujussuuvoq kalaaliulluni. Tupaallatsitsingaramik ilaa. Qanoq iliorsinnaagunanngilagulluunniit. Ernu Aronsen sumikkut saqqummersitaat siulleq 1973-imi saqqummermat 23-nik ukioqartoq aamma eqqarsalersinneqarpoq. Nunatta ingerlanneqarnera ajoquteqarpoq. Arlaatigut iluarsaarsarialinnik peqarpoq. Iluarsaaqarpinngitsooratik. Aamma taamanikkorpiaq oqarsinnaavunga eqeersaasorujussuuvoq taanna. Sumikkut nuussualiaat siulleq. Sumut. Allaannginnami ima aperivoq. Ukorsiaa sumut ingerlaleqaasi. Soorlu. Taama misigisimavara. Tita Ravn filmip sananeqarnerani suleqataavoq aammali oqaluttuartunut ilaalluni. Taanna aamma immikkut nuannarisaqarpoq. Sikongaa taanna nuannarisorujussuuara pissutigalugu siku soorlu taallami oqaatigineqartoq. Sumit aggerpit, sumut ingerlavit. Ilaa tassa aamma inuiattut soorlu kinaassutsimut aamma attuumassuteqarami. Tita Ravn qulingiluanik ukioqarluni Danmarkimi najugaqalerami kalaallisut puigortoq inuusuttuaraalluni nipilersoqatigiit oqariartuutaannik aamma sunnerneqarpoq. Taamaattumik isumaqarpunga taakkua oqariartuutigineqartut kimeqartorujorujussuusimasut inuiannut kisianni aamma inunnut ataasiakkaanut uannut mikisunngitsumik pingaaruteqarsimapput taamatut saqqummernerat. Sumikkut politikerinilluunniit sunniuteqarnerusutut taaneqartartut pilersinneqarneraniit ukiut 40 qaangiuttut filmiliarineqarput. Naalakkersuinikut aalajangiisarnerit annertuut. 30 sekunder, så er I skarp. Aalajangeeqarneqartalersimapput. Tassani takuneqarsinnaasarput isumaga malillugu. Sumikkunnit eqeersarneqartut aamma uatsitut illutik. Naalakkersuinikkut oqallinneq. 15 sek. Sunnerneqarsimavoq annertoorujussuarmik. Tre, to, en, værsgo. Aleqa Hammond, sumikkut politikkikkut isummertaasinnut qanoq sunniuteqarnikuuppat? Assut, assorsuaq sunniuteqarnikuupput. Pissutigalugu taallai oqariartuutaalu sakkortullutik pissanganartuugamik. Aamma inunnut ataasiakkaanut uannut soorlu kissaatigisinnaasakka oqaasertalertarnikuummagit. Aamma isumaqarpunga sumikkormiut taalliai uagut kalaallit ataatsimoornitsinnut piumasaqaateqarnitsinnut immitsinnuinnaanngitsut kisianni avatitsinniittunut oqariartorneq sakkortooq ataatsimoorfigisinnaaneranut misigisaq angisuuvoq tassani maluginikuuara. Isumaqarpunga aamma torrallattarivaat uani sakkortuut oqariartuutit politikkikkut pingaaruteqartut. Toqqaannartumik oqaasiinermik anninneqarsinnaanngitsut nipilersuutinngorlugit anninnerat kalaallit inuiaat namminneq eqqarsartariaasianik tulluarsagaasumik piumasaqaateqarneq annertooq apuussaasoq maluginikuuara. Mumisitsinerup nipaanut ateqartinneqarpoq, ullumikkumut qanoq suli sunniuteqartigiva? Isumaqarpunga torrallattumik taamani qulequtsersimagaat. Aamma isumaqarama sumikkut taalliornerat, aammalu nipilersornerat. Ullutsinni inuiaqatigiit nammineriartornitsinni annertoorujussuarmik oqariartuuteqartut sunniuteqartut. Aamma isumaqarpunga taamanikkornersuarnili ila aallartikkaluaramik ullutsinni soorlu taama suli pingaaruteqartigaat taama ittut taallat tusassallugit. Aamma isumaqarpunga namminersornerup ikaarsaariartornerani soqutigineqarnera annikilliartorani killormuani kinguariit arlariinngorlugu maannakkut pigilerparput sumikkut nipilersuutaat. Isumaqarpungalu qularnanngilaq aamma siunissami kinguariinnut allanut ingerlaqqikkumaartut. Sumikkut ajornartorsiutit taakkartugaat nipilersornikkut, imigassamik ajornartorsiuteqarneq, imminortarneq, sumiginnaaneq, politikkikkut inissisimaneq, ullumikkut suli ajornartorsiutaasutut taaneqarsinnaapput. Soormitaava nikissimanngitsutut ittugut? Nikinnikooqaagut inuiattut, nikinnikooqaagut imminut akisussaaffimmik anginerusumik tigusiumaneq. Aammalu suna tamarmi Danmarkiminngaanniit aalajangertussaajunnaarlugumi inissisimaneq. Tamanna angunikuuarput. Aamma sumikkut taalliornerat inuiaqatigiinni ilaanerani annertuumik qujassutissaapput taakkununnga. Aamma isumaqarpunga ajornartorsiutit naalakkersuinikkut nikisinnerinnakkut qaangiassaanngitsut nalunngikkivut. Aamma isumaqarpugut imminut piumaffiginninnerup annertunerusumillu akisussaaffiup tigusimanerani inuiattut annertunerujussuarmik nukittuallaatiginikuuarput. Soorunami ajornartorsiutivut akueralugit kisianni iliuuseqarfigisinnaalernikuuagut nammineq Inatsisartoqarnitsigut, nammineq naalakkersuisoqarnitsigut, siornatigut Danmarkimi tamarmi suna tamarmi aalajangersorneqartarsimagaluartuni. Tassuunartaatigut isumaqarpunga ajornartorsiutit ikilisarnissaannut sakkup annerpaaq pinikuuarput tassalu akisussaaffik nammineq tigullugu iliuuseqarfigissallugu. Sumikkut politikerinik sunniuteqarnerusutut taaniarneqartarput. Usorilaarneq ajorpigit? Naamik, torragisarpakka, nuannaarutigisarpara nunaqarama taama ittunik nipilersortartulinnik, nuannaarutigisarpara tulluusimaarutigisarlugulu nunaqqateqaratta taama pikkoritsigisunik sapiissuseqarlutik oqariartuutit angisooq kalaallisut taallioraluarlutik nunani allani paasineqarluni akuerineqartut. Aamma isumaqarpunga nipilersornermik ima pitsaasuunnartigisumik inissisimapput. Nuna tamalaat akornanni nipilersortartorsuarnik sanillersuunneqarlutillu torraagineqartartut ilaasaluunniit oqaatsigut paasinngikkaluarlugit nuannaartorinnit angisuut amerlasuut tusartarlugit takusarpagut. Taamaattumik isumaqarpunga kalaallisut oqaasii atorlugit imminut piumaffiginninnermut oqariartuutit sakkortuut atoraluarlugit inuiaqatigiinni kalaallinik inissaqarnaratik nunani allani inissaqartinneqarnerat takutitaa tanngassimaarutissaaneruvoq. Naalakkersuisut siulittaasuannut nersualaarinnittorujussuarmik qujariarluta tassa oqaatigisinnaavarput tallimanngorpamiit sumi mumisitsinerup nipaa Nuummi Katuami isiginnaarneqarsinnaassammat. Simut qujavugut. TV-kkut nutaarsiassaqartitsinerput tamaanga naanialissavarput. Tassuugu silassamik ilimasaarut Minik Jeremiassenip saqqummiutissavaa. Naavitsinnatali Katuami assit toqqaannartut naggassiutigeriartigit. Ajunngikkisi unnussiorluarisilu.